Mae Cyngor Rhondda Cynon Taf yn wynebu bwlch amcymgyfriedig yn ei gyllideb o 63.2 miliwn dros y 2 blynedd nesaf, sy'n cynnwys bwlch o 27.2 miliwn ar gyfer 2016-17. Oherwydd hyn, a'r ffaith bod rhaid i'r Cyngor bennu cyllideb gytbwys bob blwyddyn, mae'r Cyngor yn ymgynghori â thrigolion a defnyddwyr gwasanaethau ar gynigion i newid gwasanaethau sy'n cynnwys gwasanaethau'r llyfgelloedd, gwasanaeth ymgysylltu a chyfranogiad ieuenctid, a llwybrau bws dan gymhorthdal. Mewn llawer o achosion, mae'r Cyngor yn darparu gwasanaethau dros y lefel ofynol, a thros y lefel y mae awdurdodau lleol eraill yn ei darparu. Ac, gwaethaf wynebu heriau ariannol sylweddol, rydyn ni eisiau diogelu trigolion rhag toriadau cymaint ag y bymodd, ac osgoi cae cyfleusterau neu rhoi'r gorau i ddarpariaeth yn gyfan gwbl. Bob tro mae rhaid ni ystyried newid gwasanaethau, rydyn ni'n edrych ar ffyrdd i gynnal gwasanaethau yn wahanol mwyn parhau â nhw lle bynnag bod hynny'n bosibl, yn hytrach na'i torri nhw'n gyfan gwbl. Hynny yw, arafu'r dŵr o'r tap, nid cau'r tap yn llwyr. Enghraifft, byddai'r cynigion mewn perthynas â'r llyfgelloedd yn golygu oriau agor ychydig yn llai, ond bydd pob llyfrgell yn parhau i fod ar agor. Yn ogystal â'r newidiadau arfaethiedig i wasanaethau, bydd y Cyngor yn parhau i wneud arbedion effeithlonrwydd sydd ddim yn effeithio ar trigolion, gydag arbedion o 6 miliwn wedi'u pennu ar gyfer 2016-17. Mae'n bwysig bod trigolion a defnyddwyr gwasanaethau'n cael y cyfle i gael dweud eu dweud ynglŷn ag unrhyw newidiadau arfaethiedig i wasanaethau. Dyna pam rydyn ni'n ymgynghori ar y cynigion yma am 8 wythnos hyd at 5 o'r gloch yr hwyr ar y 19 o Ionawr 2016. Mae modd i chi gael dweud eich dweud trwy amryw ffyrdd, megis ar y we, mewn achlasuron, neu drwy drydar Twitter. Ewch i rktek.gov.uk/sialens cyllideb am ragor o wybodaeth ar y cynigion a sut mae cael dweud eich dweud.